E Kinderrecht Film Festival aki tin diferente faceta den dje. Por ehempel, primeramente tabatin un training cu a tuma lugar pa diferente docentenan. Nos ta papiando di cinco scol basico cu lo ta participando na e Kinderrechten Film Festival. International School, por ehempel, ta un di nan. Paso pa Futuro, Cacique Macuarima School, Reina Beatrix School y tambe Filomena Basisschool. Cu e Kinderrechten Film Festival aki, loke nos kier ta eigenlijk pa e muchanan siña tocante nan derecho. Door di, por ehempel, ricibi educacion tocante di derecho di mucha, pone esaki den un pintura, vervolgens pone esaki den un film y nan lo ta competiendo tambe den un film festival cu lo tuma lugar aki na Aruba primeramente y despues na Bonaire. Ora nos ta papiando di e UNICEF Kinderrechten Filmfestival, e eigenlijk ta bay over di e derecho di mucha y e filmpjesnan cu ta wordo traha di esey. E lo ta cinco diferente filmmakers cu lo ta traha e filmsnan hunto cu e scolnan cu ta participa. Nos tin hopi talentvolle filmmakers cu ta bay competi contra di otro riba un manera amistad, di amistad, dus e no ta cu nan ta rabia riba otro of bo mester gana of cualkier otro cos, no, bo ta participa pero bo tin un competitiegevoel den esey tambe pa asina e filmpjesnan bira mas bon. Nos ta wak ku ora nos tin e filmpjesnan, nos ta bai laga e muchanan wak i komunidat di Aruba wak tambe kiko e muchanan mes ta papia tokante di kua direktonan. Ora nos tin un ganadó, pasobra esaki ta un festival, nos kier haña un ganadó di Aruba. Seis diferente filmpjes ta wordu traha, un ta bai gana, ku por ta bai, ku despues ta bai na Bonaire pa kompetí kontra di otro paisnan den nos área ku ta Saba, Statia, Sint Maarten, Bonaire i Curaçao, pa asina wak ken ta esun ku por aki vertegenwoordig e derechonan di mucha den e Caribische deel di Hulanda.